Na e momento aki nos a terminá e reunion unda ku MPR a presentá na nos nan findings nan preliminar di investigashon ku nan ekspertonan a hasi. Awor ku nan bai prosesá i terminá nan rapport pa asina wòrdu entregá na tur stakeholders i tambe struktura pa solushon, no? Loke nos komo gobièrnu ta presta i asina, un dado momento nos prepará un presentashon na nos komunidat pasobra ademas ku Elmar mester sa e situashon, utilities mester sa e situashon, gobièrnu mester sa e situashon, nos debe nos pueblo kuenta, nos debe nos pueblo kara, nos debe nos pueblo akshon, nos debe nos pueblo solushon. Mi petishon na henter komunidat keda na henter komunidat keda pendiente ku próksimamente lo tin un presentashon ku tambe wòrdu hasí dor di eksperto pa splika full e situashon, pero tambe kiko nos mester hasi inmediato, kiko nan a kuminsá hasi, pero kiko nos mester bai aselerá pa asina resolvé e problema aki di suministro di koriente un bes pa todas. E solushon inmediato, mediano i a largo.